Nos ta den sala di parlamento ku minister Gerlien Croes riba irregularidadnan ku a tuma lugá durante su maneho pa loke ta trata enseñansa, kaminda el a otorgá diferente persona, kompania, ya, kontraktonan sin a kumpli ku e lei di kontabilidat. Dus el a desviá di e aanbestedingsprocedure. Dus falta di integridat, falta di transparensia. I obviamente esaki tambe ta toka e parti di e biahe di trabou ku su persona a hasi den un jet privá. Loke ta hasi e situashon aki aun mas alarmante ta te hasta un petishon ku nos a hasi a base di un lei, un LOB-verzoek, pa minister Gerlien Croes por brinda transparensia. El a nenga esaki. Na desèmber, pa pueblo komprondé, mirando ku e no ta bin parlamento i e no ta kontestá nos preguntanan, a nos komo parlamentario ku tin e derecho konstitushonal i e minister ku tin e deber konstitushonal di kontestá nos, mester rekurí na un artíkulo den lei, un asina yamá LOB-verzoek, pa obligá e minister kontestá nos. I asina mes el a nenga i e ta inkomprendibel ku e luna aki, fin di mei, kolega Evelyn Wever-Croes ku mi persona mester presentá dilanti LAR pa e profeshonalnan di LAR bai obligá e minister di kontestá nos preguntanan. Djis pa pueblo komprondé kon serio e falta di transparensia di minister Gerlien Croes ta. Awe frakshon di MEP a pidi minister Gerlien Croes pa bin parlamento pa atendé e asuntu ku e ta desviando di e proseso normal usual di openbare aanbesteding pa proyektonan ku tin di haber di den enseñansa. Nos kier sa for di e minister dikon e ta desviando di e aanbestedingsverordening pa asina e por splika parlamento, argumentá i hustifiká pakiko e ta bezig gun uit de hand. Naturalmente nos hasi uso di oportunidat pa hasi e pregunta un bia mas riba e uso di e jet privá ku el hasi uso 19 di novèmber. No ta usual ku un minister ta hasi un biahe di trabou i ta hasi uso di un jet privá. Nèt un minister ku a primintí pueblo di hiba un polítika nobo, diferente, di ta transparente, di ta accountable, ta kier duna pueblo kuenta di tur desishonnan. Un diskushon asina ku ta lunasnan bezig e no ke duna kuenta i ora nos hasi uso di oportunidat pa puntr'é un biaha mas si bo mes a pag'é, kuantu bo a paga, si ta cash bo a pag'é, kua branch di banko bo a bai lanta plaka, kua pinautomat bo a bai, si bo no a pag'é cash, si bo a pag'é ku swipe, presentá nos e stop ku bo ta haya ora bo swipe bo karchi i si bo ta bisa no, mi a pag'é ku credit card, presentá nos e credit card statement ku bo a pag'é bo mes. Den e kaso aki, nos no por haña un proof of payment, nos no por haña un invoice, ke nos ta konkluí ku e minister lunasnan largu ta bin ta manipulando, gañando parlamento. I un parlamento ku ta respetá su mes, hamas i nunka por aseptá e trato ku minister Gerlien Croes ta dunando parlamento di no kier ta honesto, no kier ta sinsero, no kier ta transparente i simplemente ta ignorá e echo di un kiebro di integridat hopi serio.